an bhfuil sibréig. Tá! Harry agus Lishna, sibse dús, tógaí mhór marcanna. Tá is a gcuibh cadatála déanamh a gcuibh, bhfuil sibréig? Tá! Raig liú. Sha! Ceann a gcuibh. Oh, God! Beag na cháin? Oh, leis na ceann dearna. Lishna! Ach, cas timpeall Lishna. God! An choirnta sin? Ní hincam, cad bhfuil cear. Nábog. Fórsibh ceannabáin agus cas timpeall arís tá ceannabáin I do chochail agus Cúinte sin. fáin sibh lefuinte don ceann I do chochail má sibh Cear go leir. agus inis an chéad beirt eile. Má sibh. Únta gur fad, Joshua agus Pippa is sibse ar mútóirí. Agus tá suantais buta a gcuibh, cóhhardagus libh.